Mi ji̱ ram kɛl mi nhɔk ɔ deri ruany Thok Nath, Thok Nuɛr, deri ka liŋ kä YouTube kɛ Facebook. Go̱rɛ jɛ bi hashtag Thok Nath News bi ja go̱ri bi jɛ lat. Ɛn gɔ̱a̱rɛ cɛ gɔ̱a̱rɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gɔ̱a̱r dan deri gɔ̱a̱r bä. Kɛ ɣöö bi tin kɔn in tuɔɔk kui̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ Nuɛri kɛnɛ kui̱ wi̱i̱n ti go̱o̱r bikɛ cu jek. Ji̱n mi go̱o̱ri nyiŋ Nuɛri kɔn tämɛ YouTube kiɛ Facebook kiɛ social media ni kɔ̱kiɛn. Jɛ tekɛ information ti ŋuan ti thi̱n la nath la kɛn a bath kɛ ɣöö dee kɛ information in dan tuɔɔk kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn dee kɛn a jek kɛ ɣöö ŋuan nɛn nɛy ti ŋuan ti gɔ̱r kɛ thok kɔ̱a̱ni. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö tɔ bi information ni ti gɔw kiɛ ruany ti gɔw bikɛ liŋ kä Thok Nath, go̱o̱rɛ ɣöö bi hashtag Thok Nath News bi ja go̱o̱rɛ ɣöö bi jek. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ go̱o̱rɛ ɣöö tɔ bi Nuɛr Online bi ja go̱o̱ri bi jɛ type kiɛ bi jɛ gɔ̱a̱r piny. Hashtag Nuɛr Online, Nuɛr Online ɛ cɛk ala ɛ jɛn la min da̱a̱n deri ruacni kɛ thok Nuɛr deri kɛ jek ɛ jɛ kiɛ bi yuuni hashtag Thok Nath ɔ News. Mi mɔ thil kam kiɛ mi ci jɛn bä mɛ mi go̱r bä bi lɛli nɛnɛ ɛ hashtag Thok Nath. Gɔ̱a̱rɛ gɔ̱a̱rɛ jɛ gua̱a̱th mɛ jɛn gɔ̱a̱r da̱a̱n bi gɔ̱rɛ kä YouTube kiɛ kä Facebook kɛ bi ruacni diaal ɛ kɔn tin tuɔɔk kɛ kui̱ Nuɛr bi kua jek inɛ. Ɛn raan mi use Facebook kiɛ use YouTube kɛ video mi wä kä Nuɛri go̱rɛ jɛ wä ji̱n bi hashtag Thok Nath bi ja läth rɛc kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ɛ duŋ Nuɛri. Kä mi ca hashtag Thok Nath ca jɛ gɔ̱a̱r rɛc bi raan ɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ruac ni jiɛn kɛ thok Nuɛri thilɛ thok kuayni mi te thi̱n. Kɛ ɣöö nɔnɔ bia jɛ go̱r ɣöö to bia information in kɔn kiɛ ruac ni kɔn dee nɛ kɔn dee kɛ luäk bia kɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱rdiɛn kä social media kiɛ kä technology. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ci kuɛn ɛ Kuoth ci jakä ja bak ci jakä ja but ci jakä ja nin kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th mi dee kɔn ran pal piny kɛ ɣöö dee kɔn ruacni ci dee kɔn ɛ go̱r dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö bikɛ kɔn luäk.